Ahakoa kua puta kē te whakatau me whai pūwero kano ārai ngā kaiako, otirā ngā kaimahi hauora anō hoki, ko tā tētahi kaitakawaenga Māori i te Poari Hauora o Waitahā, ka uaua pea te anamata mō te rāngai hauora ki te tangohia ake te mana tohutohu a tēnā, a tēnā. Hei tāna, kei tēnā, kei tēnā te mana ake. Anei a Te Okiwa McLean. He tōtika te whakahau, wero kore, mahi kore, mō te hunga kaiako, hauora anō hoki. Ideally, we want all our Māori workforce vaccinated, but it's going to be really hard when that choice has been taken away from them. E whakapono ana te māngai Māori i te Poari Hauora o Waitaha he wero nui te haere ake nei i te whakahau a te Kāwana. Me whai ngā kaimahi i te rāngai mātauranga hauora hoki i te kano ārai kōwheori. To understand what the vaccination is about, what is in the vaccine, how safe it is, there's still a lot of hesitancy there, so we've got a, we've got a lot of work ahead of us. Nō te rā nei, hui tahi ai te Minita Hauora Māori me ēnei ratonga ki Waitaha. Ahakoa ko Waitaha kei te kōtihi o ngā tatauranga kano ārai mō te Māori, tērā tonu te āputa. Ko tā rātou e mea atu ana kua tae ki te wā mō te hunga e noho taiapa ana. Nō reira ko te huarahi ki te ora, ā, kia kōrero ngātahi tētahi ki tētahi. E mea ana te whakahau a te kāwanatanga me pūweroa katoatia ngā kaimahi o aua rāngai e rua i mua i te hakihea me te kohitātea a te tau tītoki. Ko rātou kei te mura o te ahi, e ai ki te kōrero o ngā mātua. Nā reira, me whakahaumaru i a rātou. Koia rā hoki te take kia whakahaumarutia rātou e mahi nei ki roto i ngā kura, ki te tiaki anō i wā tātou nei tamariki. Ko te pātai nui he mōtini me whai e ērā atu rāngai mahi. He kaupapa anō tērā. Kei te āta tirohia e te kāwanatanga ki tēnā kaupapa, engari kāre, kāre i oti i tōna whakataunga. It would be my preference that that we concentrated on the information that we're that we're giving to to our people over mandatory vaccination. E ai ki te kupu kōrero ngā mātua, mā tini, mā mano, ka rapa te whai. Mā tātou katoa tēnei ka anga whakamua. We do need the education available, we need the information available to to our workforce to enable them to make that decision. Āe, he wero nui kei mua i te aroaro mō te rāngai mātauranga hauora hoki. Engari tērā te wero nui kē atu mō te kāwanatanga, kia panoni pea i ōna karere e tau ai te māramatanga ki te iwi Māori. Te Okiwa McLean, Te Karere.